Samoa, mai ese o tātou Tapuaiga atu I le tua I le Afiafi. Le tuai. Mātou te vivi I ante oe. Mātou te vivi I lava. Ua lata mai lo suafa. Ua tauta ua o wavenga. Pe a o iona po na tuai. O na ufa masino tonu lea au. Ua liu sua vai le lalolangi atoa mai lato uma wana nofu ai. Wa nei o te whaatu mawina o poutu tātou te tāna. Mātou toe poto, whaalongolongo, ma o mātou vivi I whaatasi I ante oe le ne piafi. Lo mātou na whatausi, a ua ufitia I mātou I le pōngi sā, mo watu le malama sa u fale I mātou I o whatawhaitaulanga. Ai leu malava I o mātou mutu mo mātou laumutu. I le vivi I ma le tau pea o lo mamalu ma lo sili. Mana vamaya lo ngang pa ia mo I mātou. Mātou whaia lava le nei sa uninga I le ava tele ma le mi ngao e te tauai. Yesu whaola ua ole ma bala au tuai. Amene. Amen. O le tusi whaitau, mai le tusi whaasinoina, tusi whaitawaso le Kolisi me tutisi I Samoa mātunu mamao. Ya maua mai le tusi o le whenga inga fau, o te whaitawina, Evangelia Yesu Keriso sa tusia e luka mta upo e lua sifuru maltasi, whaiupu e lima I whaiupu sifuru maleiva. Luka e lua sifuru maltasi, whaitau whaiupu e lima, e whapau mai te whaiupu e sifuru maleiva, whaafunga mai, I a whionga pa I ane tua. Ua tau tala nisi I mea ale malu I lona teu ina I maala le lei ma taulanga, ona whetalaia tu le o ia. O ia mea o tau vava ai ai. E o mai lamo naso e le to iai se tasi maa I lunga o le tasi maa. Ai umono soloia I lalo. Ona la tau fisini mai ai lea ia ante ia, ufape mai. Le awa oe. E tau nu ea ia mea afea. Se a fo il fai longa pe a tali tau nu wai ia mea. Fetala ia tu ia au tau. Nei fa se ina au tau. Wai to tele e o mai lo ingoa. E te itasi ma fa pe ane. O au o ia. Ua lata fo i ona po. Ua fo I tau te muli atu I ante ilan tau. Pe au tau fa longo I taua ma fau valenga. Ua tau te atu vale. Ua e au ina mua I tau nu mai o ia mea. Ai le o loa mai le ngata anga. Ona fetala I atu le o ia I ante ilan tau. E si I le taua e le tasi nuu I le tasi nuu ma le tasi malo I le tasi malo. E iai mafui e te tele I le mea ma le mea. O nge foi ma fa mai. Ma fa ite ma fa ilonga te tele mai le langi. Au le ia o nei mea. La tau te pupue ma fa sa wā I ante utau. E tu ina atu I ante utau I sunako ma fale pui. La tau te tai na atu o tau I tupu ma li ono o lo ingoa. E o ia mea I ante utau e fai ma mōli mau. Ole nei. Ia tu I o tau loto. Tau te le mo I mafau fau se upu tau te tali atu ai. Awa o te avatu mo o tau le upu ma le poto. E le ai sola tau o e finau mai ante o tau na te mawhai au na tali mai. Pe te mai ante o tau. E tu ina atu fo I o tau mātua. Mauso, mainga, mauo. O isi fo I o tau e fasi o tia I la tau. E ino sia fo I o tau e tangata uma o no lo ingoa. Ai lea I lava so tau lauru e tasi e pau. O lo tau on sai. Ia maua ai lo tau wola. Talo I le tua, whaapa ia, wha manino I o tau fina ngalo mo tātou loto. Winga lo loto ana fionga o tātou whaitau le ne fiafi. Tu mau ia te ia rona vinga. Ne iau I le whaapa vau. E whaapa vau lava. Amene. A tātou te tāno. Le tua pule te tele. Le tua mamalu.
le tua lofa, le tua whamaoni. Le tua sili ese lau fionga o le pule au i le langi atoa ma le lalolangi. Ne tua e au mea umalawa na e foaina i lou mataisau. Le aise tasi mea e te lei foaina, e o lava i le soifua ma le ola o le tangata Tapuai. Ina e maa nawa ina i ai lou soifua pa ia. Whaia i mātou ma tangata ola, tangata vivi i tangata whamanu. Tangata e whai loa lo mamalu ma lau siri efe. So, lau siri ese. Le nei afiafi lo mātou tua. Ua mai a Tapuaiga sa whea ngai ma lau tunu uli ni aso i leu fale. I so se whatawhai taulanga. Mātou lo ngona lo mātou tua. Sa e le tu wau noi na lava i mātou. O lo wanga le lei na teimua. O lo lofa. Na wha malu i so se mea sa o mātou wha tino ili ni aso. E ala ia mātou vi inga, ma wha manu i a te oe. Te tonu lo mātou loto wha tūtua ili ni fiafiu, lawa i no mātou lefe wa ia i le tino. Ma si o mātou o tunu ma le loa Samoa e le ngata i Samoa o New Zealand e meise so se tafone le lolangi. Mautinoi o mātou loto, o loo manuia i mātou uma i lau tau singa malu lo mātou tomau. Mātou whawhitai o no Samoa. Ai mese o nai mātua matua āna o lātou rua i tariaina lo fina ngalo ma le tana le lei. Wāfu ai o no mātou whāua wina. Lo mātou ta mā whawhitai o malia pule o malia lofa i lo wāng le lei whaso. Lava i na tele whainga tā. I lava i na tele whawhita uli. I lava i na tele lui tau e whia ngai mai mātou ma loa tino. Ele ngata i Samoa nei. New Zealand, ai so se tafa o le lalolangi, o no le tele o whaingatā. Ma mala whale nā tura ua lofi ai le lalolangi. Tu maulo mātou whātūtuanga. Te leo tu una so se Samoa i, so se mea lava o iai. Vi oe, whamanu wina lo wang le lei ma lo walofa. Nei lava e oi le whamapau. Sao mātou whalongo longo. Ile ne aso i le folaino lo fina ngalo i so se whatawhai taulanga. Whatupulo mātou whatutua. Whatupulo mātou wola tari tonu i a te oe. O e lava o lea tua o Samoa. Lea tua e au i aima malu ma pa ia uma lava o le langi antoa ma le nei le rolaki. Mātou whawhitai i ai la tau na whasoi lo fina ngalo. Na mātou te talo e whatumu i la lātou mau. O mātou whawhitai fōli ni e fiafi o no awa noa te tālama whaitutoa. Whaiai o na whaungaina. I le nei ala leo le PMN. Lima tolu tasi PI. Le mese o lau au whai ngā luenga ngā lulue. Tau longo le ie si o mātou o tunu i mea o tutupu. E le mwhai lavo na ngalo. Le wha mua ma le wha sangi i ate o iso se whaiva ma substitute. Ia vi ia oe lo mātou tua. Mātou whawhitai lo mātou ta mai au whamunianga. Mātou le fia ai pe fia whainu. Wau lo lava matatoe lau whasoai lo mātou wala. Lo ta mau ainga sa mai. Tufa ma whasoai so se ala. Ia le lava mātou upu. E mo moli ai le loto whawhitai tele i ate oe lo mātou tua. Ia ua mātou whawhitai lo mātou ta mai. Ia ono te itai le ngata i te itai o le malo ma le atu no. Te itai o no, te itai o ainga, te itai o lau whi au ma lau ngā luenga. I lawe nisi o po ia i mai o tino o mātou maua tala fia o lo iai lava lau wha malo longa vi ia o e lo mātou tua. Mātou whawhitai au fio ngā o mai. Whawhitai lo ngang pa ia e tau tōrua ina lo mātou vai ma le au ngā teimi mātou te toi lalo. O lo nganga e whamalo sia ma whatu mawina le whatu tua i ate oe. A whitai lau whaolutanga Yesu. Tau langa lava e tasi ai awhi wa lava lea mo i mātou. Se i o whamama ma fufulu e se ina ai o mātou si se ma sori ngā tū lafon. E leong si se Samoa. Nu lava e whawai i ate oe pitai. Mātou soli au tū lafon. Atu nu lava e whailoto. Atu nu ufe momo wai. Atu nu loto le wha ngalo mo wha masino ai. Mātou le whaia lo fina ngalo i aso uma ma teimi uma.
pu lava o mātou loto I mea le lalolangi. Mātou wa ai fo lava I mātou mamanatu whaapito I o mātou manuia. A o mātou le manatu I manuia lau tele o me manui ai nai o mātou tangata. Fina ngalo malieta ma wha ngalo I mātou. Wha ngalo Samoa. Ina ua o mātou se lava. Ai me se lava I le saua ina o tina matamaitai o lava I nai a mātou whanau. Wa leu tu wā lava lo mātou wina ma le mori ma wina. I nei vai tau le ali le sau I luma. O sau wanga I whia ngai mai lātou. O le se lava lea o Samoa uma lo mātou. Tua I whina ngalo mali. Wha ngalo ma wha pale lo o lofa tu noa. Mo Samoa lo mātou tua. E o la mātou talo. Ngalo le au whailotu, ngalo I kalisia ke wisiano. Pea whai o vai la mātou ngā luenga mōri mau. Ai meise lo mātou whaasoina o Samoa ma le lalolangi. Ina I o whaola ina ua oe ma lo lava malo. Ia o mātou talo le ne fiafi le Tapuaiga whaauau le ne fiafi e si o mātou o tunu. Maua ne iawa noa e whaamanatu ia I mātou. Leli ie. O e lava o le tupu au le langi ma le lalolangi o ia ma mamalu whal tangata e tau ama ia e tu tasi lava man ia o ia ma mamalu ia te oe wa o e o me umai o lava iso mātou whatowa o mātou talo le ne fiafi le ie tu nātu Samoa o na upawhai e meise I nātou whai ma te itai sa ili manuia la mātou talo pa mole tu loto malangona fal tangata ia whaia me ume tusa malo fina ngalo mātou talo ia e whamanuia ia I lātou whea ngai ma tofi te itai o le malo lātou tofi te itai o I Kolisi tofi te itai o no ia le ngata I leo ainga ina ia malu me uma I lo file mu malo wang le iau te tu una Samoa ia I lava file mu malo wang le mo I mātou so Samoa lava I fia lava tafa le lalolangi o puno wai msa ili manuia ave fua fo I le nei tunu ia I lo file mu malo wang le lei mātou manatua e o mamai manatua e o fale pui pui manatua e o sawaina mai o lo mana o mia lau so anita mafa mole a apantu ia I o au faola ina ia lave ina I lato uma. O mātou te talo le nia fiafi mna tua le lalolangi. Ia lo wang le lei ma lo file mui nisio no whanga mātunu. O stele ai le sawaina. Lo mātou ta mā. Tele I lātou wa le aini me no whai mani me ai. Mātou te talo. Ia lave ina ma wha malu lo wang le lei mo I lātou o mātou whitau fionga. Whamanino. Ia masanga whaamanuia I lo mātou, yo mātou loto. O mātou whaasoa fo I lo fina ngalo li nia fiafi se teimi mātou mamoe ma malo lo ala li tai au mumua. Fo I le vi inga ia te o yang le leila u whinga luenga. Ia le PMN 5 turutasi PI me se le lātou tautua whaifai pēr. O mātou te talu ia whatasi matele o te talu lilo yo mātou loto. Fai lava lo fina ngalo awa lo mātou tau anau. Isu faola, mātou wole mawala o tuai. Lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia fai lo fina ngalo I le lalo langi e peo na fai le langi. Ia e fuai mai ate I mātou le aso neia mātou mea ai te tau mo le aso. Pa ngalo ia ate I mātou e mātou wangsana. Peo na mātou fui na wha ngalo I nātu I e wanga leanga mai a te mātou. O fui te teina I mātou le whao so songa. La vea I mātou ai le leanga. Wai o le malo ma le mana toa ma le vinga. Ne o le whaavavau lava. Amene. Amen. O le autu I o le tusi whaitawaso I le ni aso. Peo na peitawina mai le tusi o luka I le mtau pue lua sifuru maltasi. Peo pue lima I le sifuru maleiva. O le autu o le tae au. Peo na eltus faitawaso le kalisia me tutisi e whapea. E tu maupea le mamalu o le li. E tu maupea le mamalu o le li.
O le mtaapule luas fulmaltasi o le tusi o luka. Tusi lava o masani ai lau whaafonga o pase fo i lau whitau. Al tusi lava e pe fōlinga mai e mafuli. Ia lau whaito whaal tusi pa ia mai manino fo i le nei matau. O le tusi o le valo ia Yesu. O le whaatafuna ina o le malu malu. A toa mai Jerusalema. Ile na o le malu malu na valo ia Yesu lona whaatafuna ina. Ai o lava ia Jerusalema atoa. Ua valo ia Yesu i lona taimi. Au lei maliu. Ia ile aso ma le tu aso. E muai, susunu inai. E piona ia ile upu whaatafuna ina. Sau ma le upu o le tafu. Luna winga. Ia ile aso o le a muai. Ia le nuu filifilia o le tua. Ai meso le malu malu o le o ngā tonu. O le soifua Tapuai. O le nuu o Israel. E iaile amatanga o le whaitau lea. Au te fia whao ngā ina lava le utu o le ni aso e tu maupea le mamalu o le. Tua se tau toi wha matala ai. Ia le mata upule na e lua sifuru malitasi. Mai whatoa uma o na mata mata Yesu. Ma ba a Yesu i le lafonga o taulanga ata ngata i le malu malu. Mai lava le whai upu mua le whai upu e wha. Ona whai leo lana wha misinonga. O lana wha misinonga i e na lafo a latu taulanga. Whai mai o e mau oa. Wa lafo nisi mea. Ia o lo latu tamau a inga. Ila latu taulanga. Ia o si fafine mativa lava. Wa ia lafo lava. Lana taulanga o nai sene iti e lua. Ia o lo whamatala fo i le tusi ia mantaio. Na o le lua ana i sene si o le matua lea sene e ena. Ia a whaatusa i le value lea taimi whamai e na o le afa sene. Le value po le te leo le tupe lea. A i pau leo le tupe sa tuto i le lima o si fafine. A mai alo. Ia ona whao ngala na lua sene lea. Ia ona oti loa lea. Olo na ola le tutonu petai. O ia le tu uala. O ia la foma. Ai o mai loa a mata fai tau fai upu lima e fa mai ua tala noa tangata. Sai ai i le malu malu. I le teu wino maa lali lei ma taulanga. I le o le fainga o le malu malu. Pe ua ave le fa mamafa le tangata i le tino i fafo le malu malu. Ma fa taua. Ia mea fai tino i le lato va ai i le te emo ai ma le tulanga mata ngofia o maa o le malu malu wai. O le teimi le o le malu malu lona lua lea o le malu malu mua na fausia e le tupu Solomona. Ia lea na wha lea o ngaina. Ia i le teimi o Papelonia. Peitai e lina ua toi fausia e selu Papelu. Ia le malu malu lona lua lea o ma le teimi o Yesu o lo tu peitai. Teimi lea o lo tu mai a to ino herota. Taisi fo yo teitai o yuta. Ai na amata la i le teimi lea. Ona toe renovate pe toe fate le malu malu le te me herota a mata mai tau sanga e lua se fulu ati o mai i le ono tolu ati lo no winga e a mata nga luenga Yesu o lai o lo fea ngai le malu malu malona toe fale leia po toe upgrade a le si vaenga tele na fati no ina ile upgrade ina o le malu malu i le te me herota ona maa lale le o maa sili ona taungata o maapol pito sili ona anangata fa mai wa matu wa te wa ile malu o le ngata ina fa te le malu malu ya wa fa pe foi ya ona a mai me sili na angata wo ai me alofa wa te wa ile malu malu o le vai la le atangata o watu tono le malu malu fa Yesu oka se matua le leima matango fie ma au le leima ai me se o taulanga o fa wa tono le nei malu malu fa melita le tali Yesu mea nai tō te waba i atu iai. E i le aso i le ato i tū wai le isi ma ai lunga o le isi ma. O le aso loia o malava i la. I ono, wha solo leo le tala. Mai leo le tala Yesu wai o tō. E i le aso, ma le tū aso e o mai e tangata ma whapea mai. O au, o Yesu ke riso. Ai vai o tō, o ni o tō muli muli ai. Le anga e tasi ale Yesu ke riso e le lua. O le Yesu ke riso, o ia lea o le a ofo ina lona soifua. Ofo uma.
e ave umalona soifua ina ia ola ai tangata i tō tele ele na o iutaia ele na o tangata ono nofo i Jerusalema ma le no filifilia ai le ngata fo i le malu le ala le ala i ona le toi tu le isi ma pe sa fa le isi ma o le nei malu le ungo le isi malu le anga o lava o le malu e tele mta au sili o le vai nga Yesu malana vai mamao i tangata o ni va ai me o le tino e fa ta ai ia le me alofa ma me wofo ma mo le tua al manatu Yesu o le soifua wofo mo ia e fa au lan fe au malana ngalo o le ave umanal tangata mo le tua o lona malosi o lona ola po alava fainga tae pe un tala noa Yesu le tusile e le mafai ona toe solo muli a ilta ngata o fatu tua i le li lango le sa oni Yesu o fa ite ia o fa ite ia o le maliu mai o Yesu ile lalo langi malona maliu malona toe tu manu le au ia fa i loa i lona o sofa me le fa upes fun maliu o lo to on sa ia mau ai lo to wala wa me fainga tae fia ngai mau to o le atara no sa o Yesu i on so ai me so i la to umalava o ena fa longo i ana o onga i le teimilea ia tonu manatu foi nisi e o mai lava i le so ele tupu le melenta na sa unoa i ai fitala i Yesu peitai il va ia la su el tusine yo luka el luatasi o le tausanga i fitu se fulu ati ona fataunu ina ai le valo anga le a Yesu na sunu ina ai le malu Yerusalem le teimi o Roma ai mese fo le fatafuna ino Yerusalem ato ma fata ape ina ai le no e o mai lava i le so wa mata ono toe tau foi nisi tangata Israel e pe lava o valo anga le fengi tuai pita e iai tu ta o le fe au le nei mo i tanto o le fe au lea mo i tanto o le mea tau o le tangata e tu maupea i leli e whaalia ai le mamalu o leli e matua whaalia lava le mamalu o leli i a te oe ma pea whaita te tu mau o le mea tau o le tu mau o le tu ai mau e le tu malu e lue e le tu ai pa uloa ia nofo e ale i lalo le ai o tangata e tu mau e tu e mausali ai se a e le anga o lai whalangolango i le tua ke le whalangolango i lona malosi o sonta mau a inga o sona poto manisilu fia ai whalangolango i le tua o le tua lava ia e a fua i meuma Samoa ni fiafi e le tau toi wha malama ina le whiau mo i tātou uma pe iai le malu pe le aise malu pe wha tāfuna ina i Jerusalema pe iai se Jerusalema pe le ai le tua o le wha tu mawina na o le wha o le tanga o le tangata ai wha fitai i le li ilo na amana i ino i tātou le anga o le tusi lea luka e pe ma mafala na wa ai tangata nu ese o tangata e le o tangata i Jerusalema ma tau ia Isala edu lo lato ngafa ai ma losi le wa ai luka i tua atu o Jerusalema o i tātou wa whanau fōina ma whaonga ina ma tau ke riso ina e ala i le whaoltanga na tapena lo tātou o li o Yesu le anga paula valea o le mamalu e tu mau o le mamalu o le entua. Wha mamalu ai o e Samoa, so se fe au ma so se ngā luenga. O a onga o so se tiute, Tapuaiga i malu o tātou whare. O a foi mamalu fai mai mamalu whaatala lele. A le ai ke wiso. E le ai a se mamalu a mamalu silia. O mamalu o le tua na i ofo a toa lo na ora. Pe lava o le moli mau a Yesu il fa fine matiba. Ave uma. Ave uma na sene e lua o lona ola le na. Lona ola waitutonu ia to e tupe e lua. E ola ia e whaimai Yesu sili le taulanga le na. Taulanga ave uma. O au whaiva. O au tiute. A onga. Po fia lava o tofia i oe le atua. Tu uma ia i lau soifua ma le ola. Tau tua ai le atua. Ono tātou mata lea. Ile mamalu e fatu mawina e le atua. Le ngata i mamalu ai. Le mamalu fa le atua. Al mamalu fo le nae pui ma lave ina i tātou i whaingata.
o le soifua ma le ola nei. Ang le leile li fe au mga luenga o le nei mai aso. E me se foi le au whainga luenga le PMN 5 PI. Pafte i tele mole awanoa. Le a tātou whai. I le vi inga 5 ma le tolu. Special to special e kale sia me tutisi. 5 tolu le vi inga le a tātou whai wai.
Ia tuma watu Samoa i o tō lunga na manuia tele o le atu o le tama. Le lofa ma le file mumoni o Yesu ke viso le alu. Ma aftanga malona ngang po ia nei se i o i le wha mavau lava. Amen. Amen.